Mandibhotise bantwana bokunqula, bantwana bokucamagusha, bantwana bembola. Mandibhotise bantwana bendlu kaXhosa, kaMalangana, kaNkosi yamntu, kaNgcwangu, kaSikhomo, kaTogu, kaNconde, kaTshiwu, kaPhalo, kaGcaleka, kaRharhabe. Ndiyanqula, ndiyacamagusha xa ndenza njalo, ndingumzukulwana kaNcele, kaMakhanda, ndingudala uxolo kaWowo. Engqondweni yam nasentliziyweni yam ndihlelwe ngamazwi kaProfesa Abner Nyamende e-UCT kwakunye namazwi kaSimeon Kanuni, imbongi enkulu. Bathi xa bethetha ngembongi bathi imbongi ngumehlo asentanyeni, bathi imbongi ligqirha elizalwa selithweswe esibelekweni sikanina. Lithini na izwi elinamandla abantwana bembola? Lithini izwi elinamandla kungenzeka into yokokuba intloko eza nenkosi uTilana kaMbhambatho kaGcaleka yayiyo ngenene intloko kaKumkani uHintsa. Uyabuza umbuzo, uthetha ntoni na? Hoho, wazi ntoni na wena ungumntana omncinci kangaka nje na? Lithini izwi elinamandla ukuba le ntloko kaKumkani uHintsa yayingeyiyo intloko kaKumkani uHintsa, yayingena kugcinwa apha ekhaya, igcinwe egameni likaKumkani uHintsa. Kwakufaneleke into yokokuba xa iyintloko yenkawu iphindiselwe ezinkawini kuhambe kuphume igqiza liyokhangela eyona ntloko kaKumkani, kuba kaloku imbali iyasixelela ngokungathandabuzisiyo ukuba ngenene yona intloko kaKumkani uHintsa yanqunyulwa ngabamhlophe. Kodwa ke ngoku uyabuza umbuzo into yokokuba ide yabe iphelela phi na le ntloko kaKumkani uHintsa. Lithini izwi elinamandla? Kaloku uTilana kaMbhambatho kaGcaleka eyona mpazamo ingamandla wayenzayo yasisanyeliso kwindlu kaXhosa yinto yokokuba athi sele ifumene intloko athi intloko kaKumkani uHintsa asuka iphathe kwebhola yerabhi, abuye ashishine ngayo, athi abantu abafuna ukumbona mabakhuphe imali. Ekwenza oko esohlika kwiplane, esafika engekayi nokuya komkhulu enqadu. Ukungaphathwa ngendlela kwentloko kaKumkani uHintsa kwenza into yokokuba indlu yamatshawe ithi uTilana kaMbhambatho ngumntana entombi. Thethani bantu abadala ngoku, nifuna kwenzeke ntoni kuba sengxakini? Siyayidinga intloko kaKumkani uHintsa, naye uTilana kaMbhambatho kaGcaleka kasekho apho besinokuthi omhlawumbi inokuba naye wayezama nokubanga nobukhosi. Ngoku akho mntu uzawubanga bukhosi. Iphi intloko kaKumkani uHintsa? Bathi abantu abadala mayiphandwe ngokutsha le ntloko kaKumkani uHintsa ikwazi into yokokuba sisuse ingqumbo yeminyanya phezu kweentloko zethu. Camagwini bantu abadala, andazi into, ndingumntana, kodwa lifikile ithuba lento yokokuba mayiphandwe ngokutsha intloko kaKumkani uHintsa. Ukuba le ikhoyo yeyenkawu mayiphindele ezinkawini. Masiphume isigqeba siyokhangela intloko kaKumkani uHintsa, sisuse ingqumbo yeminyanya phezu kweentloko zethu. Kungenzeka nabantwana bethu besifa kangaka nje besoluka yinto yokokuba indlu yekumkani, eyona kumkani nkulu, uKumkani uHintsa, idilikile.